Kedamtang Jangmi niphai hini arni Diphu Police Station keparlo Dewan Basti Rongmarjong Longki Teron arong along kedo Karlitang Krishna Tisso pen Bina Teronpi atum asopo Babu Tisso arta ingkoi aphan inut banghini ajirpo atum ketheng kechok pen apran armutdet. Babu Tisso aphan apran karmutdet aputhak Karlitang Babu Tisso asarpi pen pherangke athengno kapachinipon atengke nelitum keduk kesungdet ajok neli sopo Babu Tisso Bangalore kachongdat dam ahut Rongmarjong along kedo ajirpo inut Manipuri suri ingkoi atangka ramdetlo. Diphu damlote nangchipipo pu pen ajok Bangalore pen vangdet aphi keram atangka chipi pereklo. Tangka kachehang dam ajoksi neli sopo aphan apran armutdetlo pusi pherangke angno ningje. Anke neli men Bina Teronpi. Ajo lason iklo, songdat pen vanglo. Vangsi chinglu chingthi jatlo. Chinglu chingthi tangdet pen masi nala dampo pu pulo, neli pu nahang aber dam minan ma vang pak jatlo. Anke vangvedetlo. Penang an apor abangke ako pinso osomar vanglo bang ako. Ganga asopo Krishna pu. Hala Manipuri oso amen chinine. Manipuri oso aphan bang chini. Hala Nepali oso latum bang aphan vanglo. Nangsopo ke hor kangri keduk. Hor kangri keduk te nangthon kok tha pulo, nangthon nangche-en pulo, neli chedamlo. Anke ari akeng ta klempledetlo, aphu ta klempledetlo, amek ta charjedetlo. Mane ari akeng ta lorkor si pinu la chithi anghu pen vang asap sap vanglo la-an vel. Det ta klempledetlo, amatsi neli vang pulo. Aphu along ik sipsap lake ne sopo aphan nangchokpi pulo. Chokche jok ta chokche, hor kangri kechongkoi lake, hor kangri kechongkoi pusi neli aphan nangpu. Mat Ganga atum an ta asonsi nangpulo. Dukan malik masi nangpulo neli aphan. Hor junje baideo, hor junje, nangsopo hor kangri. Hor kangri si achongkoi pu. Laso aphrang ta laso Krishna atum theng ta. Neli chethek un longle ta neli apai, amethang nangchethan la apai abangsi. Nang upara rat ma, ne sopo jaini jaithom theng rat pusi nangthan do. Halaso abang laso aphrang alam lo. Ante laso Krishna to Ganga to pu aso atum ke ladak nanglitum rong isi vet ma mate? Rong isi lo, jo garden arai lo. Oh. Itu bokai lo. Oh. Anke laso aphrang ta mane poisa kelong nangji do pu, laso Manipuri oso along ta poisa chehang dam ahut ta lake aji. Laso poisa kachehang ahut ta penang an chedan chebonglo. Anke poisa ba longle pinang nang anta. Suri ingkoi tang poisa kerampi. Ha Bengaluru kangdar ahut. Oh. Hem nangpipo si tang anta nangpipe. Li. Lake nang bike accident ason. Lake le te ketheng ason. Pulo neli, pulo neli hem ke bike ata ave. Amat kechok ta ne thekdunde, la osomar abang athom si nanghang, osomar atum pusi neli chethan do. Pare dak un-elo pa Guwahati cheponlo pulo, nelitum Guwahati cheponlo. Ma Guwahati ta un-e pu kok. Masi daksi amek nangchipiklo, atum isi rong tho. Postmortem alo ba thana si nangpathai pu. Neli ta. GMC dodam ni ko. Oh. Ni ko lo dak dodam. Ante la mo pen nangli sopo aphan ketheng kechok pu atum aphan abang ke non abang ke ante. Hala Jiten Singh bini pini aphan ba nepiklo. KSPL nepiklo. Ini belang neplo. Oh. Si nepiklo ila ini aphan nep salon L. Lanon ke nep abang. Oh. Aphan abang la tangka kachora ma. Oh, oh. Laso aphuthak Diphu Police Station along lamhoi tame pidamlo. Lasi neli sopo inutvet aphan anta apran nangkarmutpedet abang aphan nepsi kokthat pinangji. Lapen alangli aphrang tame inut banghini aphan apran karmut abanglo. Lasi neli sopo apran damtanglo damtanglo. Kevangji apor ahut ke madu aphan ta lapuson alam ke avedet nangpo. Lasi lapuson atum aphan ke Karbi Anglong pen plungjui nangpo puta Karlitang Babu Tisso asarpi pen ningje. Karbi Anglong arat aso aphan choningri ke lapu helo. Neli so, non neli so asonthot abang ke jok Karbi ahem osomar tame. Neli so kelukson an tame lo po. Ano aprek osomar abang eleng lo aprek ni pen padolong nangpo. Lapen la jitu neli sopo aphan kepathivek abang aphan abang nangnapivek nangpo, phasi nangpipi nangpo. Nangkaben Karbi Anglong arong arat asai atum ta nephan jakong horang nangpidun tha, nangcherapdun tha pusi neli ahin pen kachiningri lo. Karbi Anglong MLA, CEM, MP atum an tame neli hemepi amonit apot neli nivek si kedo osomar pen lasi neliphan nangrapdun tha. Bom pulote mo ephrang kevangji aphan ta mo pita pini neso damtanglo, ako belek aso atum abangke dam nangmelo, neso ke loss on damelo, nening arlo ningthi nanghe kan ta choklo si. Belek osomar aphan rengdok rengni padolong nangpo. Ako lale dobom pulo tangte lake itum akhei aphan a-ok nangchobom pu lake. Anparta karlitang Babu Tisso asarpi hemepi aputhak ta non apor kesung apar kesung thu ajok Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen MP Horen Sing Bey, MLA lapen EM atum aphan nangrapvek tha pusi kachiningri pado. Alangtum la aphrang ako la non dak pen rong pen kache-o nang oso ik abang he. Lapen aphrang kachepho do, amatsi latum abangke laphan asin ya thek cholo, amatsi kethekdun long pu hakhi abang than dekhe de amatsi thana asor ta abang papu padu-ikok. A-case padu-ikoklo, ma non salon-etlo pune pine. Lasi nanglitum aphan akethe akeding bong po atum. Lasi neli kok ke bai dup detlo po. Ansose nanglitum ta la Diphu rongsopi akethe akeding, asongja atum an pen la MP atum, SDC atum, MLA atum, KSA akethe akeding atum an atum ta la neli korte aso kosonsi pirdak pirthe pen kache-o nang ma lason thakthak si nanglitum ta la neli korte aphan rapdun-ik tha, lasi neli ke pa-ansi nangchiningri-iklo. Ansose nanglitum ta Karbi aso dak amethang a-inglong dak Karbi Anglong a-oso si bang arideng kechinang. Apot pa-an ser apot pura nanglitum ta Karbi chepaklangdun-ik ra Karbi aso aphan rap-ik tha. Lasi neli ke nangton-ik chotlo. Lasi nangchiningri-iklo dei po atum ansose. No, nangchon.